M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Ndikulandireni pano pa Tilankhuleni Ambuye. Lerotu ndi Loweruka pa 17 September, mulungu wa namba 24 pa masiku a Mulungu apachaka. Leronso kukhala Loweruka, timalemekeza amayi athu Mariya chifukwa cha gawo limene anagwira mu mbiri ya chipulumutso chathu. Mawu athu oyamba lero akuchokera mu kalata yoyamba ya Akorinto, mutu wa 15, tiwerenga ndime ya 35 mpaka na 37, kudzawerenganso ndime ya 42 mpaka na 49. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Athokozani Gobola a Catholic Teachers Association kuchokera ku St Martin Parish, Chilimba, mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo uthenga wathu ukuchokera m'buku la Luka, mutu wa 8, ndime ya 4 mpaka na 15. Ndipo amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father Emmanuel Chikaya kuchokera ku Mount Carmel, Kasungu, mu Archdiocese ya Lilongwe. Tipemphere. Atate, tikuthokozani pa tsiku la lero. Mukutikumbusanso za kuti tidzauka kwa akufa, komanso mukutithandiza kudziwa kuti tonse mwatiyitana kuti tikalowe mu ufumu wa Mulungu. Tonse mmatithandiza kuti tidzimva mawu anu, ndipo tikamamva tizagwirisa ntchito kuti atisinthe ife, tikukondeni inu koposa, komanso timutipase zaulere zosiyanasiyana. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga padali poyamba, ndi tsopano, ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha, amen. Mawu a mkalata yoyamba ya Paulo Woyera kwa Akorinto. Akorinto mutu 15, kuyambira ndime ya 35 kulekeza 37, kudzawerenganso ndime ya 42 kulekeza 49. Abale, kapena wina nkufunsa kuti, "Kodi akufa adzauka bwanji? Kodi adzakhala ndi thupi lotani?" Ati kupusa ati! Mbewu imene umafesa singamere ndi kukhala moyo itapanda kufa. Ndipo chimene ufesa si mmera umene udzatuluka ayi, koma ndi njere chabe, kaya ndi ya tirigu kapena ya mtundu wina uliwonse. Zidzateronso pamene akufa adzauka. Thupi loyikidwa nthaka ngati mbewu yofesa limaola, koma likadzauka lidzakhala losaola. Thupi loyikidwa m'manda ndi lonyozeka ndi lofowoka, koma likadzauka lidzakhala lokongola ndi lamphamvu. Thupi loyikidwa m'manda ndi la mnofu chabe, koma likadzauka lidzakhala lauzimu. Ngati pali thupi la mnofu, palinso thupi lauzimu. Paja malembo akuti, "Munthu woyamba uja, Adamu, adachita kusanduka chinthu cha mnofu chokhala ndi moyo," koma Adamu wotsiriza adakhala chinthu chauzimu chopatsa moyo. Loyamba si thupi lauzimu ayi, loyamba ndi la mnofu, pambuyo pake lauzimu. Adamu woyamba uja anali wochokera ku dothi, anali wapansi pano, koma Khristu, Adamu wachiwiri uja, anali wochokera kumwamba. Anthu onse apansi pano ali ngati Adamu wopangidwa ndi dothi uja. Ndipo onse amene ali akumwamba ali ngati Khristu wakumwamba. Monga takhala ofanafana ndi Adamu, munthu wopangidwa ndi dothi uja, momwemonso tidzakhala ofanafana ndi Khristu, munthu wakumwamba. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mu Mthenga Wabwino monga adalembera Luka Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Pa nthawi yomweyo anthu ambirimbiri ochokera ku midzi yonse adasonkhana kumene kunali Yesu. Tsono iye adawaphera fanizo, adati, munthu wina adapita kukafesa mbewu. Akufesa choncho, mbewu zina zidagwera njira, zidapondedwa ndipo mbalame zidazitolatola. Mbewu zina zidagwera pa nthaka ya pathanthwe, zidamera koma nkufota chifukwa zidasowa chinyontho. Mbewu zina zidagwera pa zitsamba za minga. Zitsambazo pokula zidalanda chakudya cha mbewu zija, koma mbewu zina zidagwera pa nthaka yabwino. Zidakula nkubereka. Ngala iliyonse inali ndi njere 10. Tsono Yesu adalankhula mokweza mawu kuti, amene ali ndi makutu akumva amve. Ophunzira a Yesu adamufunsa za tanthauzo la fanizoli. Tsono iye adati, inuyo Mulungu adakuwululirani zobisika zokhuza ufumu wake, koma enawa amazimvera m'mafanizo chabe, kuti choncho ayang'ane koma asapenye, ndipo amve koma asamvetsetse. Tanthauzo la fanizoli ndi ili: mbewu zija ndi mawu a Mulungu. Mbewu zogwera njira zija zikutanthauza anthu amene amawamva mawu a Mulungu, koma Satana amabwera nkuchotsa mawu aja m'mitima mwawo, kuopa kuti angakhulupirire ndi kupulumuka. Mbewu zogwera pa nthaka ya pathanthwe zija zikutanthauza anthu amene amawamva mawu a Mulungu nkuwalandira ndi chimwemwe. Tsono popeza kuti alibe mizu yozama, amangokhulupirira kanthawi pang'ono chabe, mwakuti pa nthawi yakuyetsedwa amabwerera m'mbuyo. Mbewu zogwera pa zitsamba za minga zija zikutanthauza anthu amene amawamva mawu a Mulungu, koma pambuyo pake nkhawa, kukondetsa chuma kapena khumbo la zokondweretsa za moyo uno zimawalepheretsa, ndipo zipatso zawo sizikhwima. Koma mbewu zogwera pa nthaka yabwino zija zikutanthauza anthu amene amawamva mawu a Mulungu nawasunga mawu ndi mu mtima woona ndi wabwino, ndipo amalimbikira mpaka kubereka zipatso. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Lero tikukumbukira Amayi Mariya. Loweruka lina lililonse timakumbukira tu Amayi Mariya ngati palibe chaka china. Timakumbukira Amayi Mariya kuwalemekeza chifukwa cha zimene anachita mu mbiri ya chipulumutso chathu, kuvomera kukhala amayi a Mulungu, kuvomera kuti alere Ambuye Yesu, kuvomera kusiya zawo zina zonse kuti achite kufuna kwa Mulungu, kuvomera kukana kutsatira chikhalidwe chawo cha Chiyuda kuti ine nditsatira zimene Ambuye Yesu, zimene Mulungu akufuna, ndikana kuchita kufuna kwanga, zindichitikire monga mwaneneramo, mmene anamuuzira mngelo Gabriele. Infake timalemekeza amayi Mariya ife Akatolika Loweruka lililonse limene palibe chaka china. Mawu athu oyamba atiphunzitsa chani? Paulo Woyera akutitsimikizira kuti tidzauka, akufa amauka. Tisamataya kuti nthawi ndi kukayikira za zimenezi ayi, ndipo tisamavutike kumaso kuti kuuka kwa akufa nkutani, tidzauka bwanji? Ati izozo zilibe ntchito. Choti ife tidziwe nzoti ulipo moyo osatha, ife tidzauka. Tidzauka ndi thupi lathu. Ndipo kuti thupilo lotani? Ati lidzakhala losiyana ndi tili naloli. Thupi limene tili nalo panoli, limene limafali, ife tikadzauka tidzakhala ndi thupi loti silifa, losiyana ndi limene tili nalo, thupi limene silidzakhala lomamva zowawa ayi. Chitsanzo chimene Paulo akupereka ndi mbewu, akuti imene timabyala mnthaka imafa ndipo imamera. Ikamera imatuluka yosiyana ndi chimene tinabyalacho. Timasala njere, mbewu yachimanga, koma ikamatuluka siituluka kambewu kachimanga kajaso ayi. Imatuluka mokongola, mooneka bwino, ya green. Ndi akuti thupi lathuli timafa mthupi lathu linde, koma tikamazauka thupi lathu lizakhala la uzimu, losiyana ndi ili tili nalo, lizakhala ndi moyo osiyana monga tili nawo. Tionenso munthu akabadwa amakhala ndi moyo, amapatsidwa moyo. Chimodzimodzinso akafa munthu ameneyo amalandiranso moyo wina osiyana ndi umene anali nawo. Tidzakhala ndi thupi lakumwamba losafanso, ndicho kuti ife tiziyang'ana ndi kumanyadira. Uthenga wathu wa lero, Ambuye Yesu akutipasa ife fanizo la mbewu ndi obyala, ndipo atimasulira bwinobwino fanizo limeneli. Tiyeni ine ndingofuna tione chifukwa chani Ambuye Yesu akuphunzitsa m'mafanizo. Ambuye Yesu tamaphunzitsa m'mafanizo kuti aliyense kudzera mu fanizolo azikepo yekha ndi kudziona yekha mu nkhani imeneyo, chimene iye ali, pamene iye ali. Fanizo kaphunzitsidwe kamene kamakudzudzulaso munthu kapena kukupasa iwe mangolomera ena, kukuphunzitsa iwe mwa mtundu wina kuti uzione iweyo kuti ndiwe wotani. Ndi chinthu choyamba chimene afuna Ambuye Yesu lero kutiphunzitsa kuti tonse moyo wathuwu tili ngati mbewu. Mbewu imeneyi ikulandira chakudya, chakudyacho ndi mawu a Mulungu. Kuti mbewu imeneyi pamene ikulandira chakudya chimenechi, mawu a Mulungu, ikugwiritsa ntchito bwanji mawu a Mulungu amenewa? Ndi zimene tanthauzo limene litu ikutiuza ife. Aliyense aziyike pa mbewu zosiyanasiyana ndipo tiziona ifeyo pamene tili. Tonse tikuyitanidwa kuti tivomere, timvetsetse ndi kumachita zomwe mawu a Mulungu akutiuza, mawu a Mulungu amanena, kuti tibale zipaso za ufumu wa Mulungu. Mkhristu wina aliyense, munthu wina aliyense wayitanidwa kuti abale zipaso, akhale wabwino, akhale ndi Mulungu. Aliyense wa ife ndi zimene wayitanidwa, koma nthawi zina timakana kapena kutsutsana ndi mawu a Mulungu. Nthawi zinanso timavomera mawu a Mulungu koma osawagwiritsa ntchito. Mawu amenewa sakula mwa ife foti sitikuwagwiritsa ntchito. Komanso nthawi zina timatenga za mdziko kusiya za Mulungu ndi zaulere zimene Mulunguyo watipasa. Komanso nthawi zina timachita bwino, timabala zipaso. Ndifaketi lero ndikuti mbewu iliyonse ili ndikuthekera. Mkhristu wina aliyense, munthu wina aliyense, Mulungu anampasa kuthekera. Fa aliyense wampasa zaulere zosiyanasiyana. Munthu wina aliyense ali ndi zimenezo. Kodi inuyo zaulere, mawu amene Mulungu amatipasa tsiku ndi tsiku, timagwirisa ntchito ndipo tikubala zipaso? Munalitu ndi ine, Bambo Emmanuel Chikaya. Mdzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen.